Pero bo por haña bo ku, laga nos bisa, despues di e infekshon aki ta sobra defektonan. Tin hende keda ku oido ku no ta funshoná bon mas i esei por ta un di e konsekuensianan. Mi no a tende ku tin mas meningitis awor aki. Loke ku si nos tin ku wak ta, mi ta bisa Miami ku dos kaso sigur di hendenan ku tabata tin un otro tipo di infekshon di kueru ku ya kaba nan kere ta monkeypox pero no tabata monkeypox danki Dios. Pero e virunan ki por trese otro problema kuné ku entre otro ta meningitis pero e rara ves nos ta mira esei. Pues e kantidat di meningitisnan awor aki mi ta kere mi ta bai puntra e dòkter di e epidemiólogo señora Jansen, dòkter Jansen mi ta bai puntr'é si tin algu asina pero mi no a tende esei. Hopi bia nan ta informá nos si. Dòkter bon dia, na mi man robes mi duim, mi wijsvinger i tambe mi middelvinger ta doof i na kuminsamentu di mi schouder ta hasi doló i doló na mi na mi muskulo. Esei ta e ta mustra hopi bon e anatomia ta un nervio ta komprometé akinan. Anto e por ta un problema na nivel di e schouder. Den e kaso aki si ta un man so nos lo a bèrdat laga hasi fisioterapia pa wak si esei lo restorá. Pero si e perseverá ta algu ku un neurologo tin ku wak, pero mi ta kere ku Maria ta bisa na su skouder, mi ta kere ku tòg ta múskulo tòg ku ta primi riba e nervio ku esaki no ta e ta disfunshonal, laga nos bisa asina. Aki nan den purá dòkter, nos ora yega, nan ta puntra kinan dòkter no rabia pero splika e tres piskanan ku dòkter bisa Un rato na ei, Shon ta bisa nèt el a pega su radio, enton el a skucha dòkter ta bisa ku e piska, tres piskanan ku por usa mas ke dos bes pa siman, ku ta piska vèt. Sí, e piska vèt. Esei ta salmou, makrel, anto tuna, boni. Ke men di makrel, bo sa kiko mi ta haña si, bo sa antes bo ta haña makrel masha hopi mes. Awor ki bo tin ku kore pa bo haña makrel. Awor bo ta den bleki bo haña. Sí, no, esun den bleki, sí, esun den bleki sí mi ta gusta. Ami ta gusta esun humá. Sí. Esun humá i ta masha dushi mes. I antes bo tabata hañ'é tur ora, pero ora ki bo tin ku, ta ora nan tene bo ta kore ku e dos, tres pareu. Sí. Pero mi ta kere ta bon pa e supermerkadonan kuminsá propagá e koe tambe. Pasobra ta un bon piská, un piská vèt, saludabel i e ta dje kari. Ke men di salmou, Makrel i boni. Boni si nos ta yega tempu tempu of ta semper bo ta yega boni? Ya, boni di tur ora. Tur ora, kla. Si, di tur ora. Dokter, bon dia. Angela, bon dia. Dokter, bèrdat ku remedi preshon ta daña bo nir? Remedi preshon no ta daña bo nir. Al kontrario, nos tin sierto remedinan ku awendia nos ta usa pa baha preshon, pero tin e tendensia di restorá tambe e sirkulashon ku a wòrdu afektá dor di e preshon den e nir. E kousa mayó pa hende bai dialisá ta diabetes, despues ta bin preshon. Anto diabetes dikon i preshon? Pasobra nan ta aselerá e arteriosklerosis, ke men e sirkulashon ta bai atras. I tin sierto remedinan ku nos ta usa pa baha preshon ku ta restourá, ke men di e daño ei ku tabata den trempan, pasobra mi bisa no nos ta wak ta mira daño kaba, pero den trempan nos a ripará ku e urina tin proteina den dje, entonces esei ta un indikashon ku e nir ta lèk, anto nos ta usa en bes di gewoon un remedi pa baha preshon, un remedi ku ta baha preshon pero huntu ku esei tin efekto tambe di restourá e sirkulashon, anto ku esei nos ta gana dos kos pareu. Pues Semper ora bo ta bai hasi bo controlnan di cada tres luna, si ta bai bon nan ta bai cada seis luna, bo ta check urina pa wak si tin proteina sanger den dje, anto check e presion tambe, anto si mester adapta remedi ta adapta esei. Ok, nos yegando praktikamente na final di e programa, nos ora yega aki. Ultimo pregunta, dokter. Laga nos wak di nan, si nan a puntra piskanan, si esaki. Tambe preshon, ah si. Bon dia dokter, mi preshon ta 138 70. Dokter di mi preshon ta bou. Mi tin 59 aña. Hende muhé, den e kaso aki, mi ta usa Triplixam dies, fo'i dia el a na mi Amlodipino sinku miligram, mi preshon ta asina. Bon, E preshon, el a bisa, dòkter a bisa e preshon ta bou òf bon? Bon. Ta bou, asina ta skibi. No, e no ta bou si. Pasobra nos ta boga pa un preshon di 130, 80. Anto, si e preshon, si bo tin preshon, nos ta bai mas abou, pasobra ta un faktor di riesgo bo tin, ku nos ta bai pa boga, nan bisa bon kla, nos ta boga pa 120, 70. Nos no ta logr'é tur ora, pero nos ta boga pa yega einan sí, pero tin bia lo bo tin ku gewoon, ya, akseptá numa keda un tiki mas altu. E loke e señora tin, nos ta aksept'é, pues e ta oké, abou sí e no ta. Ok, nos ta yegando na final akinan dòkter di e programa. Entrando akinan ta kon yama e pan ku nos bisa ku ta bon ta koolhydraatarm brood. Bisa, si, ok. Ok. Si dòkter. Bon, ok, mi ta desea tur nos oyentenan un felis weekend. Negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfecto. Mosafil Business Center ta un centro comercial den un edificio monumental cu funcionalidadnan moderno den curason di otro banda. Mosafil Business Center ta accesibel pa tur hende, hasta pa personanan den rolstoel. Tin lugar amplio pa staciona auto. Mosafil Business Center ta bon ekipa cu camaranan di seguridad y sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na prijs kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Tende esaki, tende esaki, Kiko ta chikí? Pero e por ta grandi tambe. Ay don homber, semper abo ku bo por nan dobel sinti. Minerva, tende, kiko ta chikí, pero e por ta grandi tambe. Ah, bo ta papiando di Landsloterij. Sí, pasobra bo tin chèns di gana 20,000 florin, 40,000 florin i e premio mayó ta 200,000 florin. Bo a mira? E ta chikí, pero e por ta grandi tambe. Sorteo ta tuma lugá diesshete di òktober 2024. Wak pa bo ta den. Abo ta den. Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe! Introduciendo un combinacion perfecto, dies di dies. Pa tempo limita, combina bo internet di cas cu Chepi Hybrid Plus. Ricibi un Samsung smartphone y earbuds gratis, plus 25% di descuento riba bo plan mobil tur luna. Disfruta di 12 gigabyte di rollover data, 5 gigabyte di bonus data pa WhatsApp y Facebook, yamadanan ilimitá pa Flow, 200 minuut di yamada internacional y 100 sms, cuminsando na unicamente 188,75. Awor ta mas conveniente pa combina. Aplica awe mes. Bishita nos store of riba www.discoverflow.cw. E promocion aki ta balido di prome pa 10 di october 2024. Bo ta buscando un acomodacion ideal y central pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfecto. Mosafil Business Center ta un centro comercial den un edificio monumental cu funcionalidadnan moderno den curason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta accesibel pa tur hende, hasta pa personanan den rolstoel. Tin lugar amplio pa staciona auto. Mosafil Business Center ta bon ekipa cu camaranan di seguridad y sistema di alarma. Nos ta ofrece bo espacionan na prijs cumbiniente, incluyendo awa, coriente, internet, te cu koffie pa abo y bo clientenan. Tambe tin posibilidad pa haci uso di nos oficinanan di forma part-time. Pa mas informacion, yama of app nos na 527 6672 of via di Facebook of Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. E e, ya caba mi paketenan a yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bastele pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jacob Posner 101, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Tende esaki, tende esaki. Kiko ta chikí, pero e por ta grandi tambe. Ay don homber, semper abo ku bo por nan dobel sintido. Minerva, tende, Kiko ta chikí, pero e por ta grandi tambe. Ah, bo ta papiando di Landsloterij. Sí, pasobra bo tin chèns di gana 20,000 florin, 40,000 florin I e premio mayor ta 200,000 florin. Pa mira, e ta chikí, pero e por ta grandi tambe. Sorteo ta tuma lugá 17 di òktober 2024. Wak pa bo ta den. Abo ta den. Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe! Y nos tei, nos tei. Despues di un siman di dushi awaseru, shanan tur. Bon dia, welcome. Luna nobo, luna di october, luna di flor, luna di splendor. Luna di gracia, yen di splendor. Y luna di Secretaria, oye, con con ta otra vez, con ta? Nos, nos, nos tin bida. Nos tur ta preparando. Keda pendiente, tin kos. Ronaldo. Presente, oyentenan tambe un felis djasabra di mi parti pa boso tur. Atrobe kedan sinta huntu ku mi koleganan riba Tribuna Popular. Rochelle. Ba keda tur e RPG. Nor bon dia Etienne, oyentenan ku ta sintonisando nos nuevamente Angelo. Pabien awe by the way, no? Danki, danki. Um, ongelukkig tur aña atrobe e fecha. Dikon? Boso ta kai den weekend? E ta kai den weekend, e ta kai den vakantie, e ta kai den tur soorte kos ku en todo kaso e ta e ta kai den pèrdí. Tin vakantie oki? Sí, sí, vakantie kuminsá asina aki. Nos ta vakantie. Sí. Vakantie in oktober. Sí, dus e ta e ta un nan pone asina aki mi no sa si ta algu internashonal, mi sa ku na Hulanda e ta dag van de leraar 5 di oktober. Eso tin un tema tambe e mará na dje ku UNESCO a. Dia di maestro, no? Sí. Dus sí, mi mi ta hañ'é pa nos en todo kaso ongelukkig tur aña atrobe. Marbella Mandelen un un komunikado Marbella na nomber di Dun i bon maestronan i maestronan pabien riba e fecha di awe. E ta varia no, ta sorry ta nifiká ku dia kuater di oktober. Ma bai buska mi wak tòg si na algun pais e ta kai sinku di oktober, no ta bera tur e ta sinku di oktober. E bisa awe si tur aña e organisashon internashonal UNESCO, UNICEF, Organisashon Internashonal di Trabou, OIT, i tambe ILO i Education International for di aña 1994 proklamá sinku di òktober komo Dia Internashonal di Maestro. Gisteren, 4 oktober, was jarig Macolin Rosario. Macolin kreeg felicitatie van zijn zusje Emeka, van zijn broer Demi, van zijn zus, oudere zus Dacia. Natuurlijk ook van neven en nichtjes. Van papa Dennis en van mama Ingelise. Natuurlijk ook van Erik en Tanti. Hartelijk gefeliciteerd, Mac. Hartelijk gefeliciteerd ook van oom Etienne. Awe ta dia di Gambo ku Kadoshi. Aya nan seka Nonoy ku Jill. Pastor Dalbo, Pastor Dalbo Kadoshi ku ku Gambo. Tur hende tin nomber di Jill ku Nonoy. Si mi mester pas'el, dal un grito Jill, ma mi sa ku mi por manda bo number pa nan Marcel Kadushi of Gambo Seca Nonoy. Mas regai ta den cuestionamento, si mi bisa bo. Uh, ke mas? Bien pa Percy Pinedo tambe cabe cumpli un aña mas di vida. Percy? Sí, Percy así es. Percy pa bien. Nechi edad. Seis nueve? Ra, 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 no. E ta bisa dati tur hende liber di su mes, Angelo. Ki bo Sí, no, por, eh? Bende hierba tur hende bisa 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 di bo. Semper ta bolto, semper ta bolto su edad. Awor ki tin ku bolte. Awor ki bolte edad. No bo bolte, no bo No. Sí. Bende na mela así. Felicitacion Percy pa bo tambe, tu kos bon. Percy Pinedo. Um, Alison no tei? Alison no tei, el a manda un app pa mi, mi ta tambe toca ben, no se papia den simai. Sí. No papia con ante era. Cuerpo ta bay mas mihó. Nos ta duna su De vez en cuando, sí. Nos ta duna De vez en cuando bo wak ma- come of dal un, un, un limonada. Pero Pa e ta bira demasiado pa e bin radio den programa un ora y mei, dus nos a dun'e na manera Rochelle a bisa dun'e su espacio pa poco poco yega bek Alison di antes. Cuerpo no ta djabe mas, manera mi ta bisa pensionado e ta, mira aki, bo tende, bo tende mama nos gaya aki dena no. E ka sa bin bek, no, e ka sa bin bek. Ai ai. So bo tende bo cree. Pero ta mi ta mi tambe no. Ta laga nan cuide. Laga nan cuide le. Mester por. Si. Ki ta tin siman aki? Wel, wel, wel. Nan a pasa lei di prizon. Si. Si. Awor nan ta bay pasa lei pa hendenan ku ta kore ku speaker riba outo tambe. E tipo di lei ni. Bon, segun mi e lei di gevangeniswezen aki, en todo kaso na Hulanda ta pa años kaba adoptá. Mi ta imaginá ku bo ta biba den un reino. Lijkt mij basta normal ku Jackie Bananan tambe. I sigur, i mi ta kere sigur tambe despues di e bishita ku tabata tin di komo ta bisa representantenan di Tweede Kamer segun mi ku a indiká ku e sirkunstanshanan ku nan a tuma nota ku nos detenidonan ta biba den akinanan no ta humano ke men Mi ta kere nos ta tin un vlam sende si pa hasi algu. Sí, i asinta tambe. Mi ta kere ta bon pa pa hende ta konsiente si, no? So, el aña pasa tur kos, pero pa e próksimo sinku aña e kos ta bai ondio. Ja. Bo tin un prizòn ku bo no tin espasio, ku no tin e fasilidat pa bo brinda e kos. Esei ta numero uno. E webkamernan ta mas interesante No, tambe, ora, no? tin tin un Bo mester tin infrastruktura si p'e. Sí, bo tin infrastruktura, porque cuidado, pa e próksimo sinku aña el aña te ei pa te ei numa. Hay bisa asina, pero próximamente bon tin espacio. No, e salario que con siempre bo subi to. A la Boneiru. E salario que con siempre bo subi te na mil, te na mil mo como de no. Dus ta ongeveer un Ana Maria Paula ta duna un bon explicacion. Cu ta un adaptacion di loke cu tin caba nan ta hañando aki caba. Un montante anto ta un parte di bia seca. Dus no ta asina si cu ta woe cu e ta bay ta. Wak, mi mi opinion ta, nos ta pasa yen dje leynan aki sin sa con e ehecucion mester ta. Nos tin un ley, no, pa un centro di detencion pa muchanan bou di edad, menor di edad. Pero nos no tin lugar. Nos tin un ley di TBS, pero nos tin lugar. Ta leynan tambe cu a pasa. Nos tin ley di plastic. Tu plastic, tu, tu comida, tu comida, tu supermercado, tu tienda de plastic, normalmente. Ki ora nan ta yega na ehekushon? Vooral si bo tin mester un sentro di detenshon pa menornan di edat ku komete algu. Jeugd, jeugdgedoe, wana di zelfs ta. JJC, no, e lugar di bèrdat no ta apto, no. Korekto. Tur hende a bin bisa bo ku e no ta loke e mester ta. No, zeker niet. Tonko bieu pa reina, ma bai den nan dos bia den reunion. Tonko masha bieu. Ama trai den nan etienne. Dus. Men, si. Ma trai nan tambe. Dus. Mi tin, mi tin un tiki skepticismo ora e lei pasa, anto ki dia ta yega na ehekushon di tur loke tin den lei. Paso, ki bo ta haya awoki ku bo a pasa un lei, Dus bo a duna hende derecho, pero bo no tin moda di cumpli cu e derecho cu awor cu un detenido por di a haña. Anto e por, e, e, e por, e por demanda bo. Ja. Paso awor bo a duna e derecho cu bo no cumpli cune. Dus pasa e ley ta bunita, pero por di ser bo a crea un problema mas grandi cune, no ta tin e ley. Pasobra e mesun hende ku a bin fe Hulanda ei, no? Na nòmber di Reino òf na nòmber di Tweede Kamer bin bisa bo ku bo kosnan no ta up to date, ta bisa bo, bo lei ta up to date pero bo no ta kumpliendo awor ku bo mes lei. Den práktika, ja, wak manera. Dus mi tin tiki skeptisismo ora kore pasa lei. No, si ta score semper si, no? Ke men mi ta kere ora ki kon ku mi bin rumor. No, pero e detenido tambe ta mira si ku ta ta wega tin, no? Bo ta pasa un lei. No, no, bo ta bende speransa. Fuera bo bende speransa. Nos pueblo ta, nos pueblo ta un pueblo ku un tiki speransa men no ta kontento kabe tien. Ke men, si bo puntra ami, e benta di speransa ora ki mes ta bai ta sufisiente. Ai ku na pasa, e lei ku na pasa ku reunion ku bai te laat anochi e siman aki over di ku episodio. Atrobe infrastruktura no tin, anto finansiamentu tampoko, finansieramente ta bai kosta masha hopi plaka mes. Bon, ta ta den ta para tambe si pa buska un manera ku un sentro penitensiario nobo. Ke men, e idea ta pa mi ta maginá tambe bai nanan. Hopi kos, hopi Shete kos. miyon, shete shen miyon. Sí. Ki di Anto, anto, ki di anto, anto ku nan ta bisa tun, tun CMC 12 ti wiri. Sí, sí, mi mete ku bata shete shen E miyon. úniko kos bon pa nan sigur ta ku no tin skon, no tin skon e telefon selular mas, ni mas ki tin telefon selular ni den nan. Sí. Na app, Sí, etcetera. pero mi ta kere ta algu humano tambe, pakitu nan su libertat kaba, físiko, ke men den e kaso ki Ya. Sikiera bo ta kere con tiki acceso. Dikon, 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 Bo dikon sa, eigenlijk nan no ta tin mag di tin telefon celular? Dan mi sa. bo, mi ta, mi ta kere cu e telefon celular, bo, bo, e ta un desaroyo nobo. Nos tabata tin telefon fiho, na momento dado bo ta kontrolá e yamadanan, e yamamentu fe den prizòn. Na momento ku telefon selular ta drenta, e ta un desaroyo nobo i si bo no tin maneho riba dje, bo no ta permitié. Kla, ke men. Ah, ok. Pa fasilitá. Lijkt mij dan. En ta parse mi lógiko ku un un device nobo ta bini, ke men algu nobo ta bini ku e hende por gewoon move kuné sin ke ta. Telefon celular ta nada pa pone prison. Tur dia bo ta papia ku e. Precies, precies. Telefon celular normal. Juist. E un kos i hende tiene pa papia ku nan tur dia mes. Dus eigenlijk legal, legalisá nan legalisé. Korekto, korekto. Si, si, si. Tempu ku nos a kuminsá ku na planta nashonal ku Punto final, un bia ta tin un invitado no por a bin anto nos a hasi sistema di e tempo e liña abri ku hendenan por a yama. Un detenido a bel nos fecha denter ora su kacha kaba. Pero ya papia hopi bon pa motiva muchanan pa no bai kai den malu, pero e bel e tempo tampoko celular no ta permiti nan. No, e ta, e ta, e ta mi ta kere sin duda si necesario na un momento dado na mi, na mi pone asina aki. Aunke ku nos, aunke ku nos no ta spera, Romoldo, manera ta bisa Santana, prison ku hospital, nos tur por yega un dia, anto Mi ta kere ku e aspekto humano bo no tin ku pèrdè fi bista. E hecho ku hecho ku bo ta kita e e libertat. Mi ta eens ku bo i mi ta eens tambe ku òf di akuerdo ku bo ku tur kos nobo bo mester akapará si pasobra si no bo ta bai haña un un área gris kaminda kos ta pasa e ta legal e no ilegal òf e ta aki for e ta normal kon bo ta deal ku de ideanan Bo of bisa e tin mag of bisa e no tin mag. Bo komprende? Na liña Bon, nos segun tin. awor aki e lei ta e lei ta kita e dudanan ei. Na liña nos tin e ombudsman no ofisial di Kòrsou, amo ku ta sali, defensor di pueblo nan ta yam'é, no? Na papiamentu, ombudsman? Si. Defensor di pueblo. Defensor di pueblo, si. Señor Alvin Gerard. Awor ki den ròl di kolaborador di frakshon, ne? E Sí, no tabata ta te parlamentar. eh eh Jan bo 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 tin ku bisié. bisié bisié. Sí. Sí. Ah, no, está mucho cerca di mic. Sí, ta den ku bo no bisié Ta ta feedback. feedback. Aha. Sí, e tabata te ku promé di te ku 30 di se um, sèptèmber e tabata parlamentario, awor aki kolaborador di frakshon di Nashonal den parlamento. Sí. Señor Gerard, bon dia. Alison, ate mi Alison, Etienne, felizmente na bo y bo sobra coleganan den estudio. Laga nos 30 mes ora cu porta cu bentana cu tur cos, bo a experiencia un par di hende cu a bin cerca bo cu nan dolor cu nan tin pa loke cu ta hap. Bo conta nos un tiki di esey prome cu nos bay den profundo? Sí, ta asina i tian ku e dia ku a pa habri, mi ke mi ke ku fe yanüari bin ariba, mi a keda den yamada i bishita di vários famia ku a mal eksperensiá ku e servisio ku hap ta duna. Anto esei a pone bati bèl, mi a manda tres karta sigur pa e minister i mi ta tin kontakto nan via di app i e inspektor di salubridat tambe, meneer Kelly, over di e asuntu kon hap ta funshoná, anto pa kiko hap tin. Anto mi a chèk un par di huisdòkter tambe pa wak ki nan eksperensiá ku e parti di hap. I tian kere mi a tur nan e mal eksperensia, niun mi sa ta algu positivo, ta pasobra mi keda straño ku e enkuesta ku nan a pone na skol 85% di huisartsen a bisa ku a funshoná bon, si mi tambe a bisa duidelijk den mi den mi entrevista ku e koe no por ta klòp, weet ku tabata biniendo bèk di hopi pregunta, demasiado keo ku a drenta, anto kere mi ta un sorpresa pa mi. Kon nos ta bisa ku vooral mi tene Dòkter Walid Laske papia den un programa na radio otro ku 2007 nan ta bisa ku introdusimento di hap anto awor ku pa desèmber nan a haña un notifikashon ku hap ta bèbi yanüari anto nan mes ku a ku a a kuminsá pa te 2007 pa pa tin un hap riba nos pais òf tres hap un na banda bo un na manda riba un un mei No hay envolvimento den e nada di desaroyo ni ni pa lanta haf. Anto esei tambe bo ta mi bole manda punta meneer minister di ki manera e huisdokternan mes ku tabata envolvi den esaki. No a haña instrumento e di kuminsá tin de chèke pasobra e no ta sa ku 2007 ta tin hende bisti. Por esaki esei ta ta e e e e e e kota tambe ku a pone mi bisa ku kon bini a saka e huisartsnan afó ku ta ègt nan responsabel pa nan pashèntnan. Anto pa skakel nochi despues di sinku or pa hap mes no tin instrumento den e asuntu di apabi. Entonces esaki a pone ku Nos a bin riña awaki ku Eckler, mi ku mi esposa ta papia, mi tabata bin manda e karta, el a bisa, mi ta manda un karta, mi di pa nos bai, pa no bai dos karta i i tien, laga nos hasi un karta so, anto ami a firma mi ku mi orde papia riñon, pa yama riñon di dieskuater oktober ku e riñon ta bai dor un djaluna mainta. Ken ta bai ora e ta nifiká? Pasobra un dado momento tin awor tambe ku skondementu di ku nunka saka kara ken ta na kabes di hap. Ma comprende cu ta dos un dokter cu un particulier tin cu ta na cabes di hap ganando dies pico mil florin pa luna. Bosan a acerca nan mes pa aclaracion di locual ta pasando den hap awoki? Wak, mi no mester tin ke sey, en berdad e persona mes a tres bia el a pidi via di minister pa mi bini pa e wak kon hap ta funciona, pero dor ta e persona e a mi bende nomber ku otro subida di Gilbert Doran parlamentario ne so wak nos bisa papia berdad riba e comunidad aki anto abi ta skonde nada anto via su tata tambe ke ta bon ku mi ruman homber ta na isla tambe ta bisa mi ku mi acerca e wak Ki kon haf ta funshoná, pero dor ku ta e ke nan mi splikashon mi di no, mi ke tende di un dòkter ku ta responsabel. Komo komo di no, riba na Kámara di Komèrsio su nòmber ta pone, anto ta pone mi di bo papia ora mi di no. Anto mi a bisa minister duidelijk ku mi no tabata bisa punta di e setting ei ku ningun hende ku no ta un dòkter ku por splika mi kon huisartsenpost ta funshoná. Pasobra nos ta papia ora di salú an Etienne, anto ku bida di hende. Anto komo parlamentario mi ta desinta ku ningun grupito pa onderrondje of pa hasi sèt kos tan pa hospital ku harta kushiná, si no tin un dòkter e nana ku ta mi oke ta dòkter Juliet of ta kua dòkter ku por nami splikashon. Manera un komo parlamentario ku nos por haña splikashon. So èkele mi ta bai ami ku Paulette ku dos hende mas pa nos por haña splikashon pero ora mi a tende ku ta evitá via di minister di no lei ku e para numa mi a hasi pregunta ora den E reunion ku tin di eskuadra poko. Señor Gerard, felis mainta ku Rochelle Martijn. Mi ta mi ta puntra mi mes si bo a purba via inspekshon di salubridat. So na momento dado mi ta imaginá ku si bo ta konstatá òf bo ta pensa ku tin iregularidat ku loke ta trata e parti aki di salubridat públiko, e ta algu ku boso a kana kaminda ei tambe? Ki men tin tin algu ta wòrdu bisá di parti di inspekshon tokante funshonamentu ki òf e manera di di proseder di hap? Sí, felizmente. Esei ta nos kanalis'é. Nos ta buska tur informashon. Mi ta bin bon pa señor Kelly tambe tur esaki. Porque mi mester bisa mi manda tur e kehonan p'e. I laga e tene kontakto, manda tur kontakto tambe di personanan tambe ku ta bezig pa ku ku tin keho over di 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 hap. Mi tur esaki nos a hasi i kere mi tin bon kontakto ku inspekshon pero Hopi e ta bisa bo no ta kla pa duna keo mas, esei tambe lo bin den e sala di reunion, ku nan no tin konfiansa mas den nos institushon di estabilidat, pasobra keo no ta dura tres, kuater, sinku, seis aña sin taña kontesta pa sobre pa e famianan ku a pasa nan ser kerí, anto ku tene nan tin dolor na nan kurason. Tin taña? Mi tin mi tin impreshon aki nan na Kòrsou ku un tin fayo médiko ta tuma lugá. Tur dia. Tur dia. Tur dia. Bo di perde na ser Mi, mi ta magina mi, señor Gerard, pero ya, si bo papia di casonan, en todo caso cu ta yega publicidad, ta parse semper manera cos cu, ya, no ta tin un fayo nunca. Un fayo, pero nos tin sta di dilanti. Ami ta un hende cu a sali pa un dokter un dia, sali riba un dokter un dia cu a opera mas di shete pashent malo na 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 CMC aki na nan. Te awor nan a kitele. Ora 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 cu e opera ora cu e opera tripa, en bes di opera tripa e ta e ta e ta e ta haci otro daño na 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 bo hospital paden. Pero mi tur con aki. Mi ta kòrda mi nòmber di dòkter wak. P'e ku mas mas ta front page den vários koran i por fin nan a kòrda kuné e CMC i e dòkter Kelly sa bon bon di dje tambe. Como keda bati bèl anto ora di nan a disidí di kit'é pasobra en bèrdat e tabata duna mal servisio na CMC kada operashon. Mi ta kafal konstantamente. tin fayonan ta wòrdu hasí, pero pa mi hende mi a sali dilanti. Pero esei mi ta yama, pasobra ora bisa bo no bai ku nan nòmber, pero tòg na un pais ki nan ta, mañana nan por tin otro famia por bai nan, nan por hasi no, nos ku denunsiá ku nan aki, nos no denunsiá nan ta kere ku tur hende ta shen shen, anto Nan ta sali for. Awor mi ta bezig ku un un telefon ku mas kuné djarason na sentro di Bario Santa Rosa hopi di un koval kaminda un dòkter en bes di dòkter operá so tripa dòkter a sera su kanal di mir. So pena e tin shete pa ocho aña bezig sin ta bini na kla. Mi no manda detaye pasobra el a bisa su abogado bis'é pa no denunsiá e koke ainda hasta a pone sèn ke men di distanshanan afó a pone sèn. Pa e cabe atende su caso, e ta coge nomber di estancia na Hulanda cu ora bo tin ke bo bay enan tambe, mi tin escribi un paper, mi tin escribi mi awor aki. Señor Minister, terug college ta? Ora ora bo ta dokter na? Correcto, correcto. Nan a pone 5000 euro riba su cuenta, un dokter pasa cu e. Pasa cu e. Pero, pero, laga nos tene un rato na hap, laga nos tene un rato na hap. Ba menciona hoy, prome cu mi duna Romualdo palabra, ba menciona hoy cu Pèrdida di nan ser kerí ta nifiká ku tin hende ku a fayesé tambe? Esei esei a bini lanti tambe dor di e direktor di sensia tambe. Tin hende ku a sta ku a pèrdè nan ser kerí sigur sigur dor di fayo òf negligensia di hap ku no a tuma e medidanan nesesario. Mi por nobra un par di e kasonan aki ku arsa di nan ta un primo di mi ku mester a bai responsabel post anto ora ku e tin su edat bèrdat. Mi ta komprendé di nan síntoma, mi ta respetá esei, pero ora lega a papa bis'é oke bebe paracetamol anto bai bai huis mainta. Ora el a bai dòkter Middelhof mainta, dòkter bis'é kin shibu aki na siudat bo mester na CMC. Mesora nan a transport'é pa CMC, ayera ayera tardi nan a sak'é mand'é a mi. Ke mi tin mas di kaki despues di tres pa kuater siman el a keda den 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 kuidonan intensivo. E ta un problema. No, no, mi, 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 ke, mi ke, um, bon dia, señor Gerard, aki ta Romaldo Alfonso. Um, ki kontesta bo san dañando di inspekshon? Paso, babay ku sierto dje kasonan aki òf e famia nan a aserká inspekshon ku loke a pasa. Ki kontesta konkreto bo san dañando di inspekshon di salubridat? Tur ta bin investigashon. Tur ta bin investigashon. Tur ku nos a manda, hasta esnan ku a manda p'e weekend, dos weekend siman pasá tambe, tur ta bin investigashon. Mi a duna e nòmber, adrès, fan di tur e famianan. Mi a duna famianan su number tambe pa nan hasi un keho. Dus tur ta bin investigashon. Te nan tin resultado di niun. Anto si ta nos a sinta warda waki, anto de niun time ke punta ta kon kuantu ta dura òf ta trahadó no tin ku e famianan no ta e nan resultado den den seis pa tres kuater sinku luna ku nan a duna teo. Soba ta keda anda a tin un kaval kaminda un señor di 93 aña pèrdè su bida siendo di CNC ta te ta recibi aña november aki ku e nieto no a bisa mi nada di inspekshon ainda. Ora mi kuestioná ku e ke dòkter ku el esaki e di mi e ta di vakansia e ta bisa ku e famia e weekend ku a kaba ei e siman ku a kaba ei pa duna resultado di e investigashon. Nan ta haña ku nan ta tarda muchu i tiempo Romualdo. Señor. Mester bini un speak up di e koki pa e famianan keda satisfecho ku nan ta eens of no eens ku resultado di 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 lokual ku nan a haña komo servisio na San Vicente komo haf. Señor Gerard, si abo lo tin ku bisa kiko na bo opinion, ki informashon ku bo ta disponé na e momentunan aki ta e problema, kiko lo bo bisa ta e problema di funshonamentu di HPRI? Mi ta kere den un programa tene na Pro Info, el a bisa tin 23 stagiair, esta e e meneer mes ku ta na kabes di ap. Anto e tin kuater dòkter di di ku tin penshon, ku ta penshonado na komende, anto un dòkter ku ta yud'é. Mi ta kafal mi ta ku ta falta di guia, pasobra ora ku bo yama no, bo no ta hañando un un zuster of algu na e telefones ku ta guia bo of nan ta bai palabra trajeal mi ke Triage. Triage. Triage, triage. Ku bo tin bai sensei of bo tin bin direct ku nan of nan mes tin wak na kas. E nan tambe ta kere e falta experiencia ei nan no tin. Nos mester acepta cu esey nan no tin. Nan por bebe bula riba caya bobo, pero bo tene reclamonan cu ta brinda ketu bay, te nan e fout ta sinta. Esey wordo drecha a soluciona, mi ta kere. Sea ku un dòkter di kas, si mi a bisa den mi komunikado, plus mi a splika ku mi minister tambe, mi ta haña ku entre sinku pa ocho mester tin un dòkter di kas. Manera ta ta wòrdu planiá for 2007 di e dòkternan di kas, ku mester tin un dòkter di kas pa kada tres sinku ora shen tin. Na e momento ei pa yuda ku e parti ei, e den nos sintá den raad, mi ta kere tin mion servisio ku nan por duna. Pero esaki fal sinta yama un dòkter na kas òf e te dena e Paola di Kòrsou, e ta pone eksperensia, e no sa nos klima, e no sa kon nos hendenan ta riba e pais aki, kere ta keda ña tin problema aki, mientras tanto no bin a kambio. Mi ta kere mester mester bin kambio pa ku e sistema ku e tin kaba den otro ora aki, pero nos keda ña nos ke problema. E por ta e por ta mará na e hecho tambe ku simplemente bo ta bo ta pafó di hospital, so si mi tende asina aki, mi ta bisa ya, ta ta loke semper nos tabata tin si, pasobra nos dòkternan di kas na momento ku esaki no tabata sentralisá, ta bo dòkter di kas bo ta yama, anto tòg bo no tabata serka di di hospital, pero e e meta en todo kaso di a bini ku un huisartsenpost mi ta maginá ta e konsepto òf e fórmula ku bo ta mira tòg ta keda usá na Hulanda ku bo tin un huisartsenpost den bo den bo hospital, bo tin de facto e ora ei tambe no unicamente e dokter di cas, sino bo tin tambe un specialista un tiki mas cerca, bo tin apparatuur pa bo haci cierto analisisnan kisas pa bo sluit uit manera nos ta bisa cierto probabilidadnan di kisas otro cosnan ke men e ta e ta hiba nos de facto na e mesun situacion di dokternan di cas manera nan tabata plama anto sin e backing cu segun ami e idea di un huisartsenpost tabata ke men a bini cu e parti ey pa pa por a garantisa un tiki asina mas cuido. Sigur sigur mi sigur si parti dje anto mirando cu ta un pais di 150 mil hende ta kere nos mes Ke por tin test ei so por asina nan bisa, awor ke mi komunika no tin mester test tampoco, pero mi ta suficiente di mes un por suficiente, ta un solo hende ta gana lo gana esen, ami ta mira ku esei, i por eso ami si ta kere ku mester bin tres, mi ta si ta kere ku dokter di kas mester ta introdusi den esaki, pasobra nos no ta bini eso kos ku nos ta kere ku nos ta bini ta hasi. Esei ta un preokupashon ku parlamentario tin ainda. So, mi tin mi amigo Angelo ta bisa hoy, pero mi tin ku splika un bek ku nos tin nana, ku di ki manera mi ta ku parlamentario tin ainda te 1 november, por eso ku mi sigui bringa pa kambia mi por, entonces esun ta sigui ku ta mimi, la manera bo bo sigui, pero mi bira mi ta weka, pasobra nos ku sigui bringa kaso aki pa nos tin mihó kuido riba pais aki, pa nos ta keda nos ta bai bin. Anto no tin hende por wak nos salud. Señor Gerard, un, un, un pregunta no concreto riba loke um, Rochelle a trece dilanti. E prome idea tempo atras CMC ta cu lo abi un huisartsenpost den CMC. Bou di Correcto, e localidad ei ten, e localidad ta bachi ten ta wada. Lo lo no tabata mas mihó? Bo opinion mi ke sa over dje. Correcto, correcto, 100%. Pero e localidad ta bachi ten ta wada na mi no sa di ki manera a pasa pei na lomba e pone pega pega ku sensei ku ku nuen no sa na entrada di sensei parti di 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 Pater Eeuwensweg. Kaminda botica ta einan nobo. Correcto, riba dokter dokter Jan a sigui kese gebouw. Otro kasi den porta mi no sa kita ta bisa tur pregunta ku mi hasi. Pa ta motibu di prijs of di ki manera of ta meneer Martina bisa e localidad ei, ma pasa riba bis riba dje manera e localidad perfecto. So nos na hospital Cruz da Norte djawe mi ta mira e situacion, a ta bisa ta yama cu a sake pone fo caminda akinan bo tin mas espacio, anto mas cerca di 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 poli tambe of sense como ke yam'e, un cos bay lo bes bo por schakelen, bo tin bo specialistanan. Bo tin bo zusternan ku por yuda bo ku duna e servisio ku bo tin mester na e pashènt na e momento ku yega kinan. Awor ki nan ta bini, nan ta bai nan ta prima un bèl pa bisa bo kon yama promé, ku hende bou nan ku doló, e hende bou ku doló bo ta bisa prima e bèl numa, bo ta via telefòn pa ta atendé ki hende, anto ta hende papia palabranan insolente ora e ta kore Abi porta, bisnan subi numa. Tampoco ta bon, so e cas ne time y tin pa trece dilanti. Bo sa señor Gerard, tin cosi, tin cosi cu nos tin cu tene cuenta cu e, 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 e loke cu, a mi ta nan pa defende niun hende, pero e loke cu cu tin ta cu tin reglanan internacional cu hap tambe ta mantene na mesa dje, esaki ta un regla di di europeo, tocante di e triage, ora nan yama, dicon nan ta keda puntra, papia, papia. Mescos tambe, por ehempel, si. Bo yama servicio di ambulans tambe, e señora cu ta na of e meneer cu ta na central, e ta keda puntra bo diferente cos pa e sa kico ta kico cu cos ei. Ta un forma di triage tambe esaki ta. Dado momento hopi hende bisa, ah, pero manda ambulans pa caba, amo ta sa. No, e tin cu puntra bo diferente cos tambe prome pa nan sa kico nan tin cu haci den e caso aki. Y mi ta jammer toch cu bo no a combersa cu e E meneer ku ta na kabes si pasobra e ta kon bai bin e ta implementa e manager di implementashon e tin tur e detayenan relashoná ku esaki mi ta kere lo ta bon pa bo sa papia kuné huntu ku médiko esun ta na kabes ei ku ta dòkter Severing huntu kuné kisas bo sa por a papia huntu tambe pa e sa mas di e parti aki. Angelo, wanta nan un ratu. Si bo no tin especialista den telefon, den telefon sintá no, bo pa hasi ningun triage. Mi sa bo ta comprende. No, mi ta comprende, Berry. Ki men ta nifica cu tin hendenan cu no ta specialisa den einan? Materia, correcto. Bo no ta comprende materia. Anto einan, einan e cos ta sinta, Angelo. Anto hasta bo puntra nan, no, mi ta bisa zus pa hap. Mi ta sa nunca cu den hap tin un zus coma hap. Kere mi. I ki fecha ku tur kos tambe ke ser den dilanti. Señor Gerard. Te mende kere mi tin un par di kos ku no ta kana korekto, Angelo. Anto no kola mester kana korekto. Wantu un ratu. No kana korekto, nos por drecha servisio. Wantu un ratu djis skucha, anto kaba mi ke tende bo opinion. Mi nomber ta Dòkter Snijders, ami ta un di e dòkternan ku ta traha na hap i awe mi ta bai duna bo un guia rápido. Bo ta bishita bo dòkter di kas den siman den dia Pa kuido di bo salud, preguntanan médiko, pidi resèpt, verwijsbrief òf laboratoriumonderzoek. Pa kasonan urgente pero ku no tin menasa di bida, bo por bèl òf yama hap di sinku or di atardi te ocho or di meinta den siman i den wikènt i dianan di fiesta nashonal. Pa kasonan di emergensia òf kaminda tin menasa di bida, bo por tuma kontakto mesora ku Spoedeisende Hulp na CMC òf ambulans. Si bo no sa kiko pa hasi den bo situashon, bo por bèl hap i nos lo guia bo den esaki. Kòrda, semper bèl promé na 9252 pa nos evaluá bo kaso. E yamada ta kompletamente grátis. Pa suje. Si, bo sa kinan hasi? Nan a kore responsabilidat di nan entre dies kos di famia. Si bo tin un famia ku no ta verpleegkundige, no, pone bo sa e situashon di bo wela òf mama òf tata òf ruman òf yu na e momento ei, kiko bo tin ku hasi? So ku bo yama ambulans, ambulans bisa bo no bo tin bai bai huisdokter. Si bo bai siensia, si bo siensia ta bira bo bai bisa bo tin bai hap. Si no nos a sinta Angelo. Sa bo ta komprende? Si. Ti men tin un par di kos ku tin ku koordiná entre sistema, no espesialista a splika mi, CMC, ambulans, hap. Nan tin ku sinta huntu, huntu ku inspectie, of no, no, no a bisa laga inspectie afó. So nan ta bin kla ku inspectie. Nan tres ku sinta koordiná kon ta bin ke koke den otro, ku nan sali papia. Pasobra mañan un ta bira bo pe otro. Anto bo ta keda ku un famia, bai ria biña bo, mester sus dia waki, bo hende sa ke banda bo, ke banda riba yega te nana, nan ta bira bo bek den e pote ei, bisa bo yama telefon of yama e bo, nan ta wak ku nan ta trata bo. Ta tin kaso ku mi hende ta bludu di un djadumingu mainta. Dos tres hende, pashènt, ta bludu, ta bisa nan kon yama e number. Ku hende bo ta bludu si kinan? E famianan ku e bai CNC kuné pa por a skapa e ruman su bida. E kaso ta un kaso seka seka dimi. Ke mi sa di e kasonan aki ta bisa ta papia nan aji lo. Ta papia nan ku outoridat, pasobra mi sa ta kiko sosodé ku e famianan. Well, e situacion. Ainda tin e caso, ainda tin e caso di e señora di Lagun cu a muri pa laga dos yu. Mi sa bo sa di geval, Si, si, si. E, e, e juffrouw, si. E ta caba entra na hotel, e ta entra na hotel, e bira mal na hotel. Ok, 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 e ta pronto, ok. E cosa, e ta difícil. Mi no, mi no te pa critica ningun instancia. Mi ta pro un Kòrsou bin aki nan pais, su pais. Pero, ke ta sinti ke mester yudansa si, e tin ku pidi yudansa. E cosnan no ta cana bon, of no korektamente, pues nos tin ku drecha nan. Pero nos tin ku yuda pa drech'é, pa duna yu Kòrsou tambe no tin problema ku esei. Esei ta mi problema. E problema ta asi ku ora bo bishitá òf bo yama, bo tin ku haña e servisio bo meresé. Bo ta por wak di haña tambe. Tin ku bisa ku nos di nos parti a proba modo pa haña kontakto ku Hap. Hap a refuse pa papia ku nos. Nan a bisa nos ku Nan no ta duna komentario, nos a pidi pa nos papia ku e gerensia, tampoko nos no haña, pasobra nos tin hopi pregunta, hopi pregunta, i nos tin hopi, hopi, hopi pregunta pa hasi hende no biaha. Pero Etienne, nan ke papia, nan ke papia ni ke dòkternan di kas. Onbeskòp, no? Mami, mami ke karta, e karta, si ta un karta hopi onbeskòp. Ami ku ta na un pashènt, ami ku ta zòrg pa mi pashènt bisa ku bo entre sinku pa ocho bo no ke papia ku mi. Porque mañana bo tin un problema ku e pashènt di mi, kon bo ta hasi ka bisa mi anke pa tene di sistema kita su malesa òf kita su problema. Anto bo ke kombersá ku mi komo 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 gerensia, komo gerensia pa ku e e e direktiva. No, E ta e ta vervelend pasobra mi ta kere den manera bo ta menshoná den orarionan den orarionan ku bo ta menshoná ei e echo ku hende tin mester di kuido médiko ya kaba ta ta indikativo ku ta algu grave ta pasando ke men bo sa bo dòkter di kas bo ta bai over het algemeen planeá òf un tiki mas ke men ora ta den e orario nei bo ta buskando yudansa asistensha médiko anto lei pone asina mi ta mi ta ga ervan uit ku loke ta pasando ta un tiki mas agudo anto lo bo ke pa pa e aktornan ku tin ku duna bo e servisio ei ta ta bon ya Awo, awo señor Gerard, e, akopla. e, e, e reunion ku ta bai ta dia dieskuater or, no? Ku ta bin, ken ta bin di e reunion aki? Pasobra si dado momento ta meneer Silvania ta bin, bon di nada na dje na modo e papia, ta, ta, pasobra ha kon bai bin ta, di ta, kon se bisa, eigenlijk ta un instituto riba nan mes, anto e ta kai, parsialmente bou Bou di menes, pero no instituto riba nan mes. Ta hende di hap boso invitá pa e reunion, ken ken ta bini? Wak, si ta inscrito en e djaluna awor, pa nos por pidi erbij ku nos por haña inspectie, nos por haña e gerente ken e directiva di e dokternan di kas, anto ku e personanan di hap tambe ku ta responsabel pa hap. Wak, Angelo, nos mester por reuni pa drecha servisio te pa nan tene ku e pregunta e konte e e reklamanan ku tin over di awa tambe. So ku minister so bisa den denan ta pa bai bin aki dos tres kuater luna mi duna kontesta nos no ta bin No bo tin nada na si si mi ke mende si. No bo tin nada na dje korekto. So mi escoge parti di esclarecion por for skapa minister pa keda te na madruga ei den anto esaki tambe ta keda un kaso ku ta ku bida di hende nos mester bai kèbli mainta mes pa nos tin oplossing, solucion, con ta bati den e di aki pa nos por duna mihor servicio por un pashent yega nan. Ok. Na e conta bo un cos cu a pasa no, contigo cu mi mama. Djabierne dos sema pasa mi mama bira malo. Nan no a yama mi. Niun ruman no a yama mi pasobra nan ke men di mi ta mi ta sorry ta bisa cu e familia so ami ta papia no pasobra mi ta haci vervelo. So cada bes ami tin problema cu dokter mi ta caba bringa e ta word cu un cobe dobe. Ok. Nan no yama mi ora tur kos a yega ku nan yama hap, ku hap a bini ku mesora nan a teta kerat, ora ta kuminsá ku nan por bini pa buket, wak mi mama, sput, ambulans bai bapor. Ei nan ta yama mi. Ora nan ta bayendo ku nan yega hospital nan a bisa mi mama ta keda nan, nan no yama mi pasobra hap a duna bon servisio, wak pa mi reklama hap mas na radio, ei oye mi tin dor man mi ta bai kuné, mi tin dor man mi ta bai kuné te ora aki. E kuminsá ta pasá mi nada bisa mi, so no wak pa mi mama, mi ta wak pa e pueblo di Kòrsou. Pero mi sa ku mi mama ta manda bo duna bon servisio, danki, bo danki nan pa mi, so ta paga ta paga nan, no? Anto mente mete den mi konan ku mi ta sali pa pueblo. Kere mi, no pèt ku mi dos ruman, un ruman, un ruman muhé no, kere mi, te wak mi ke ku pa wak mi ta wak nan ta kuminá mi kila atu ora mi kai kushiná sòi biskal ku nan e kuminá. So ami tin ku mi hap tin ku hasi kos pa tur, pa pueblo di Kòrsou, no pa mi mama so, pasobra nan ta babo ke a seta mama. Anto yega hospital mi zusnan i yega di nan kabes tambe ku ku papia ku mi pasobra no tin be pashènt aki no ta interesá mi ta sali pa e pueblo di Kòrsou pasobra salud di hende ku bida di hende m'a pèrdè mi mi nietu diesocho diesinku aña pasá den hospital aki m'a pèrdè mi tata diesocho aña pasá den hospital aki Nicolas di punta polis por otro pasan ta kuantu de punta mano un tema kuantu bumi nan a bin kuné pasobra nan por bisa mi ke pasa mi tata ku mi nietu te awor no ban serio. Señor Gerard. Anto, so aki mi tin miedu, un di dia ku famia ta bira loko, ora e servicio na hap, of no sensi. Pero si mi ta invita, so ama pasa den. No, no skrega dje leu, no skrega dje leu. Pues aki ta bon bo check. Pues aki ta bon bo check, luego mai hap, bueno, no mai hap no, pero keda riba hap si, pero hospital tambe tin un of otro problema kuné ku ami sa di un geval ku ayera nan a konta mi di dje toevallig, Tin un hende ku tin hasta na keure af pa trabou ora ki e tin doló ta batié despues di un aksidente ke el a haña doló doló ta batié konstantemente tabata haña kuido di un dòkter neurólogo na hospital bai afsprak nan bisa e neurólogo no tin mas anto ora ki nan traha un afsprak nobo kuné e doló ta batié tur dia ni ni pijnstiller no ta yud'é den e kaso aki i ku nan a duna e un afsprak si korekto nan a duna e un afsprak te 30 di yanüari di otro aña. Kon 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 bo ta hasi den sistema? I nos salubridad ta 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 futuro, fatal. Hopi fatal. Esei ta CMC. Anto. Colega, si, si, si. Tambe tu, tambe Sí. tu reunion over di dje. Sí. Tambe tin bastante keho over di dje. Digo, no tin specialista pa. No tin suficiente. Ah, perdón, un neurólogo, un neurólogo aparentemente tin cerca na CMC, lo que ta e parti que aparentemente, un abai, como ne? Porque no busca otro mesora, antes sa que ta haciendo basta problema. Imagina bo ku drumi, lanta, cana, biba ku dolor tur dia. Pero, pero, pero. Diferente tipo di dolor, no? Pasobra e dolor neurológico ta otro tipo di, con ta bisa, tratamiento bo tin cu haya pa dolor neurológico, cu por ser dolor di músculo of algo asina. Correcto. Señor Gerard, keda, keda, nos. Camina na OPD, lugar ora nan a bisa cu ta gas ta tin. Sí. Lugar ora nan a bisa cu ta OPD robes. Robes, sí. Ok, aha, aha. Shon ta tur, tur, tur dia dolor ta batié. Tur den su curva. Sí, correcto. Señor Gerard, nos te, nos, nos micrófono ta abrí pa bo. Semper si bo tin kalke kos ku bo ke trese dilanti, da nos un kòl manera kustumber. Nos ke gradisí bo pa duna nos Solamente, bo pa. solamente mi keda bisa si, e chep ahí ku bo sera, ku en berdad mi bisa 1 oktober mi a yega mi retiro, pero dor ku ta tin sierto kos ku nos no a paga, sorry, no ta na altura di dje, di medewerker, anto di e fecha mi ta skirbi pa 1 november. Ke 1 november ora mi pasa e batuta over pa lider politico ku ta señora Laumelin. Ok, bon, éxito den bo carera nobo. Danki. Sí, te bro. Sí. Sí, tabata señor Elvis Gerard. Mi mag bisa bo algo? Sí. Um, nonsense, loke ta keda bisa den cierto sentido di aparte hap, hap no falta nada. Politica y cinco huisarts bieu cu ke boicotea hap. Motibu pakiko mi a ba. Mi a hole e kos aki ta bin di e grupo chikí aki. Ta e dòkternan di hap mes, huisartsen, ta usa ora nos òf nan bai ku vakashon. Mi ta bisa esei na radio tambe. Korekto. CMC kier a kobra gobièrnu 40.000 pa luna, p'esei a bai dòkter Jansen pa 5.000. Tur triagest, triagist, ta usa NHG, triagewijzer, fásil i standarisá. El a menshoná su nomber? E dòkter ke no ke menshoná su nomber. Ah, no ke kobarde kaba. No, no, no ta kobarde. E no ta kobarde. Ami semper a spar mi Fuente. Mi fuentenan. Bo Sorry. sa, Angelo, whatever Bo sa e cuanto hende situacion ta, ta na, bisa na, di na, hap? na, na, na pone esaki, whatever e situacion ta, paso um, lo tin cosnan atras di cortina cu nos no ta na altura di dje, mi ta kere e focus um, uh, main, nos no mester perde fi bista. Entonces si ta, uh, cu con cu bay bin, um, sea pa politica, pa capricho, pa ego, pa whatever e ta, bida di hende, bo ta hungando cu Sí, nesi. bo ta hungando cu Anto bida di hende, ergens, anto um, ni, ni ki, um, Mi ta puntra mi mes, mi ta bisa ta profeshonnan kaminda bo ta huramentá na momento ku bo ta bai traha etcetera kaminda no por komprendé ni kon nos por yega na e tipo di diskushon aki den e pais aki kaminda ku awor nos ta hungando gewoon power play ku bida hende. Sí. Nos tin, nos, nos invitado ke kaya den mes ora aki. Prome, prome ke esei, mi djis bisa aki tambe nos tin dos, dos remarke kòrtiku tambe riba asuntu di prizòn ku bo sa trese, di hendenan ku bo sa tambe. Bisa e e pasobra dje lei ka pasa, e lei di bisa di no tin mag di tin celular pa seguridad. Bo por organisa hasta un huida fácil fácil ei den. Nan ta bisa bo. E lei di mitar di minimum loon ta Anto ki masha ta pasa ora awor aki ku City Mag? No, si nan ta splika Nan ta sali no. E Na lei Hulanda, sorry, ora ta nifiká ku na Hulanda tur dia nan ta hui. Juist. No, bueno, te ta splika mi sa e lei di mitar minimum loon tambe ta masha peligroso, pasobra awor aki mes prizòn ta kan kan di venezolano ku ta un problema grandi. Awor ke lei venezolanonan lo sigui trata di bin ilegal i kometé krimen Pa nan pasobra bai si será. nan wòrdu gará e sentensia ku salario ei pa luna nan lo bira un miyonario chikí na Venezuela. Ya. Anto e otro ta bisa mi tambe ta hende ku ta hopi ligá, no lubidá ku prizòn ta un sitio ku entre otro seguridat interno i eksterno ta esensial. Pues mester hasi un análisis di e riesgonan i tuma medidanan nesesario. Ja. Ja, puntonan válido, pero entretanto nos invitado ta akinan. Yes, anto e kier e kier e kier hak in riba e parti di hap ei. Nos tin minister, nos tin minister Sithree van Heydoorn sega nos, ami semper ta bisa riba tribuna pasobra segun mi henter pueblo ta wak nos sinta riba tribuna akinan. Dus un bon bini na minister van Heydoorn. Minister. Bon dia di mi parti tambe. Na tur scucha e prestigioso programa aki. Bon dia na bosan tambe. Djis mi kier ta cortico si mi kier riba hapi si bosan ta permiti mi. Sigur no. Djasabra siman òf fei siman pasá djaweps mi tabata tin un pia ku mi no por a kana riba dje. Anto djabièrnè mainta mi a bai mi dòkter, ora mi a lanta djasabra e tabata pió i mi a bai hap. Anto e eksperensia ku mi tabata tin na hap no pasobra mi ta minister, pasobra mi no a ni ba, mi a laga mi kasá riba mi kosnan, despues mi a ba, no tabata malu. Anto mi ta bisa hopi biaha si pa e diskushonnan aki den komunidat sin tin kerngetallen. Ok, dia ta tin poli tambe ta tin mesun kritikanan ku ora bo drenta i den bo ta sinta tin ora un dos ora warda prome bo haña servisio. Anto si nos ke pick and choose gevalnan ku ta presenta mi ta bisa ku nan no ta importante anto pa hasi komo si fuera e servisio ta malu sin nos sa kuantu pashentenan ke ta atende pa dia etcetera etcetera mi ta bisa bo no ta banda un diskushon real riba e situashon. Naturalmente su hende tin doló etcetera manera bin kaso nan mester wòrdu atendé pero di bèrdat no sa kiko e kerngetallen ta no sa kuantu persona ta wòrdu atendé pa dia pa nos bisa ok un dos nan ei i tur historia tin dos banda. Mi ta kere importante pa e reunion ku ta bai bini en todo kaso dia dieskuater aki pa e i nos nos ta spera anto en todo kaso ke tipo di komo ta bisa informashonnan aki ta bini dilanti tambe di manera ku manera bo ta bisa señor minister nos por gewoon evaluá pa nos mes tambe kita e gravedat di e problema real. Bon mi ta kontentu ku abo tambe ta e prome persona ku a reakshoná riba mi Comentario di Hap, Un felicitacion awe riba Dia Mundial di Docentenan. Danki, danki. Anto nos intencion eigenlijk ora nos a invitacion nos no tabata pa bin den e programa, pero ora nos a corda cu awe ta Dia Internacional di Docente, anto nos tin un docente bibo den e programa, nos di laga nos bin toch pa nos haci un detaye cune tambe, como e Riba e dia di docente aki. Bicho, bo no Vale bicho pena, ta. vale pena. Bo no bicho ta. Un brazo con sunchi. Nos, nos, no, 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 no se saca reto final del programa. Ora que leuk. Es te leuk, no? Ai, ai, ai. Nee, wak, nee, wak. No bicho ta. Esta noche. Jesús bota ole dushi. Mas, mas sin desaki special, ve aquí. Sa ki ta ki ai pidi mi di kuater. Ma sinti mi special koleganan. No, no solo bisa ku bo ta special. Dus malu malu en kai ai en pa bo. No. Nada ta bisa semper ta kai den tussen vakantie of den Si, weekend. e ta kai semper ongelukkig pa Dus, nos. Ke men, di un of otro manera, juist e docente ku ta, ke men ya, e no ta den di skol, mayoria bia bo por hasi algo, bo para ketu na dje ku bo por. Mi quiero yama danki na señor Citrey van Nijdoorn y señora Sambo Velder pa acepta nos invitacion. Na nomber di Rochelle cu tabata e motibo di con nan te awe. No, bo no bisa koe. Bo no bisa Minister sa di con, ma ma topa minister den siman. Mi di con, ma puntra ke ta bin djasabra, di no djasabra ki si no. Minister, oh, ta bis'é. No, minister bisa eigenlijk ku no, pero mi di ku mi di ku Etienne ya si mai kultura ta kaba, bo mes sa di los Si nos mi ta sa mi ta kon bai. mi ta mi ta kere ku si nos bai di otro banda por ta si ta bisa si. Nos ta sa kon bai. Shona bon dia. Bon dia, bon dia, bon dia na tur Radio Oriente. Danki pa e invitacion, nos ta aprecia. Manera boso sa nos ta full swing den e siman di cultura. Mi ke gradici tur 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 organisacion, henter pueblo cu a reacciona asina bon riba nos tema y lema di e aña aki y a duna e siman di cultura bida. Pues nos ta sumamente orguyoso. Ta bo prome biaha cerca nos? Sí. Sí? Segun mi mi tambe. Minister, no, minister tin cada kwartaal minister ta aki, no, no. No tiene, sí. No Minister tiene- bia ta bia sne tiki kenta kòrda ultimo biaha ke ta tiki. Cada kwartaal, cada kwartaal minister Pero ta ta aki, parse no. gezellig. No, e ta, e ta. Señora, siman di kultura, mi ke men Tòg wèl un siman ku ama sintié sigur pa loke ta trata enfoke ku e hóbennan tabata tin e biaha aki tambe. Ki bo mes por konta nos boso a boso a organisá, boso a para tras di e parti aki kon kon boso propio sintimentu ta pa kon e siman a kana etcetera. Bon, nos ta sumamente satisfecho. Nos a kuminsá ku e tema intergenerashonal, pasobra nos ta mira ku tin un un buraku entre nos hende grandinan i nos hóbennan pa loke ta traspaso di nos herensia. I nos a bin pensa, nos tin awor aki dos antropólogo den servisio ku ta analisá e situashon i a bin pensa maneranan ku hóbennan tambe por reakshoná. I nos tin un hóben tambe ku ta yuda nos tur dia di bandera, anto el a bin ku un idea masha pekuliar. El di, pasobra nos a bin, nos a bisa nos ta bai hasi un happy hour na skol. El di, happy hour? E kos ta rush hour! Pasobra e mucha tin ku bai kantina, kue su bukinan, wak su rooster. Anto ei mes e ta pasa n'e DJ asina aki. Nos ta hasié algun pregunta kultural, pero e kos a resultá di ta un éksito rotundo. Nos minister tambe a kompañá nos na algun, pues e tambe por kompartí su sintimentu, pero bo ta mira den komienso asina ki e muchanan ta un tiki reservá, nan ta hala atras, pero si bo tin un DJ Crocs, e sa di animá nos muchanan i einan e ta benta un kansion asina ki un kayente hala nan serka i Tal nan ke preguntanan kultural pa nan por asina ei nos keda stimulá pa kontestá i keda konektá ku nos kultura. Pues esei tabata algu tremendo. Nos a tin nos kues. Aktualmente na un planta di televishon pueblo di Kòrsou por nota e kues ku nos a tene na e sentro di kontentu kaminda nos muchanan di skol avansá tambe a partisipá. I bo ta mira ku nan tin interes. Pues nos a manda un karta skol fo'i Trempan ku algun sitio web, www.noscultura punto com, i tambe e parti di Percy Pinedo, nos kanon di historia di Kòrsou ku nos Archivo Nashonal tin, i asina e muchanan por a prepará nan mes. Pues tin diferente maneranan kreativo ku bo por konektá nos muchanan na nos kultura i e partinan ku nos tin aktualmente ku e sitio web ta duna nan e informashon nesesario i nan por a partisipá na un manera digno na e quiz tambe. I nos tin nos ganadónan ku nos ta bai anunsiá tambe na klousura. Yes. Bo mi tin ku bisa mi ta traha den skol ku nan ta nos nos tambe a sinti manera e boost ei hopi hopi fuerte di hasi algu ku kultura dus ayer nos ta tin tambe ègt un selebrashon pa sera e siman ke men masha masha great mes. Normal ta un pida pousa nos ta dediká na esaki bo sa aparte un pida ku e lechi un pida un pida kos gewoon kultural pero no ku e mucha ta hasi algu ku e kultura ke men pa prome bia nos tambe A nos tabatin henter sekshonnan masha masha great mes. E reakshonnan tambe tantu di alumnonan komo koleganan. Pero tayernan ku eigenlijk nos koleganan mes a duna. Pasobra ya, na momento dado OICS a a komo ta bisa a ofresé bèrdat, pero e kantidat di mucha ku bo tin, si bo ke hasié schoolbreed en todo kaso, e ta bon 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 fange. Ke men nos a bisa koleganan, oke, Esun ta bai wak, e ta bai siña kon ta traha dushi tamarijn pa bin duna un workshop di dushi tamarijn. Esun ta bai wak kon ta baila mazurka ku wals pa duna un pita workshop. Asina aparte e muchanan bou di e koleganan mes pa nan mes a duna e workshopnan. So dus ya, si bo bai hasié tambe ku eksternonan so e ta bira karu. Sí, pero einan nos ta bai tambe, no? Pasobra nos ke pa e maestro ta e agente di kambio den kultura. Pues si e e maestro mes ta adoptá tur lokual ku ta e sabiduria i e konosementu kultural e por hasi e traspaso tambe. Nos ta programá algun tayer ke eseinan i sugerí tema, pero kada hende nos ta bisa kultura ta nos tur. Ta nos tur tin ku aportá ku un granito pa hasi nos kultura grandi. Mas un pregunta no. Den pasado bo ta mira hopi ku siman di kultura eigenlijk ta mas siman di folklor. Anto awor ke mi ta sinti ku a kue mas Folklor ta parti kultura, pero kultura no ta folklor so. Pues, asina ta, sí. Anto, ku awoki a kue kultura den e sentido mas amplio di palabra, e ta klo? Sigur, sigur, pero mi tin ku bisa ku e ta un simia bon plantá for di binti aña pasá, ku Kas di Kultura ku na kabes señor Rene Rosalia a kuminsá ku e produkto a base di e maneho rumbo pa independensia mental. Señor Rene mester a bin ku algun. kon bisa aktividat pa asina ei por promové partisipashon kultural, konsiensia kultural. Pues e meta for di inisio ta alsa konsiensia kultural di nos pueblo den su sentido di mas amplio di palabra. Solamente ku e mester a drenta ainda. I na momento ku Kas di Kultura a kai afó pasobra nos a kana ku nan fo'i komienso, pasobra nos ta e servisio di e maneho, di e ehekushon di maneho, pues nos sa kiko e intenshon ta i nos por a sigui desaroyá esaki den e direkshon ke tin ku bai i nos a dun'é e toke a base di nos minister tambe ku ta karga e vishon mas edukashon i ménos selebrashon. Nos a binta ku e parti ku unesco ta bisa ku ta e parti mas amplio di kultura. Ami kier a puntra señor minister paso señora ta menshoná e kas di kultura ei pa loke ta trata bo bo vishon riba e maneho aki. Nos por verwacht algo asina aki ta bini bek? Ta kon kon nos ta pará ku e e kas di kultura? Pasobra na mi pone asina aki mi ta sinti si ku awor aki pa e siman di kultura kisas nos a move, nos a mira moveshon, pero despues djei si no tin ègt un selebrashon, si no tin algu di ki manera otro nos ta bai hink'é aden si di manera ku e ta haña su lugá Ya, kisas no manera e ta tine, pero ke ta haña su lugá si den den henter e kartera. Bon, wak, nos tin un timetable ku nos a pone di algun kos ku mester bai sosodé. Anto mi ta bai na bo dos ku ta, por ehèmpel, kultura. Esun promé ta e parti di Sentro Pro Arte ku nos ta trahando masha duru mes riba dje. Anto riba nos timetable tin para ku novèmber e edifisio ei mester ta bashá abou. pa kuminsá, komo ta bisa, egalisá einanan pa bai sigui ora pa yega na konstrukshon nobo einanan. Dus e teatro ta bini einanan bèk? Nos imaginá nos? Te ainda si, nos ta den un diskushon, pero pa ami si mi bai keda wak otro kamindanan, Bo ta tardando. E ta keda bai muchu leu. Dus si ora mi tin tur e partinan si si no tin otro kaminda ku mi por helié, e ta bini nan na mes bèk. Pasobra Dragon hopi kaba. No, por ehèmpel, pòst nos tin konseho negativo di VVRP. Ke men mi tin ku bai un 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 diskushon ku nan, te ora mi ke konvensé nan por ta pasa seis shete luna atrobe. FKP tin konseho positivo. Tin konseho positivo, ok, ban pa buska un kaminda pa bo bai ubiká FKP awor, pa bo bai kuminsá ku verbouwing. Dus eigenlijk ami ta pará na e kaminda ku tende mi no ke mas tardansa. Einan mi ta. Riba e timetable ei tambe nos tin ku febrüari Nos ta tin ku habri Kas di Kultura. A surgi awor aki un situashon kaminda un un bisa un dje trèkernan dje proyekto a kai afó un ratu, anto esei tin nami un tiki miedu ku nos ta bai hal e febrüari. Segun mi nos ta sera kontrakt kaba òf nos ta bai sera kontrakt pa un pand riba Gomezplein kaminda einanan Laga nos bisa e oficina di e Cas di Cultura ta bay wordo ubica. Pero di tur manera si e Cas di Cultura, si nos bisa e e parti huridico, si nos no cabele pa februari, e empleadonan awor aki den ministerio cu ta trahando riba e parti di cultura, nan ta cuminsa muda bay unda pa cuminsa funciona. Pero eigenlijk e rechtsvorm Sí mester bin ainda, pero di tur manera pa segun mi yanüari nos por disponé di e pand. Lo bo mira den yanüari o febrüari ku e parti di kultura ta sali for e Bon Bini Business Center, anto nan ta bai wòrdu ubiká einanan. Nos ta bai firma aki dos siman por ehèmpel ku Beeld en Geluid na Hulanda, ku nos a hasi nan un bishita den ougùstùs, yüli ougùstùs. Nan ta digitalisá kasi tur historianan, mi ta bisa bo, mi wak film ku nan a pasa di nos brug di ántes, ki outonan di ántes, mi ta bisa segun mi nos mes no tin e materialnan ei. Anto nos ta bai sera un akuerdo ku nan pasobra eigentlik abou den e pand nos ke buta por ehèmpel televishonnan ku bo por bin wak E tipo di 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 filmnan y asina, ta nos ke haci un cos interactivo tambe, no Pero tambe pa e turista cu ta bini, cu ta interesa den den haña un tiki un par di caminda bo por expone, bisa temporada di carnaval ta yegando, bo ta expone paña di carnaval. Si mai cultura. Ok, pero esei ta loke nos bai hasi, dus den januari, februari bo ta bai mira einan, por ta nos no ta kabia den e rechtsvorm ku nos ke ainda pa e momento, pero si bo ta bai mira ke ta bai E lokalidat si lo ta kla pa otro aña ku Dios ke. Anto Siman di Kultura ami a bisa aña siman pasá djadumingu ora nos a biele, mi a bisa ta binti aña, ami ta kere, ami ta sinti ku kultura mundialmente ta tin un peliger riba dje pa e e henter e partinan laga nos bisa digital ku bo ta biba awendia pero tambe e parti di imigrashon si ta take over si pero tambe e parti ku tantu hende ku ta emigrá bo mester ta kouteloso pa nan kultura no bai drenta den bo kultura òf nan kultura bai bisa dominá esun di bo anto amo bisa mi ta kere ku awor na binti aña E siman di kultura atualmente ta un siman kaminda bo ta bota aksento. Pero mi ta kere den aksento ei nos mester bai kuminsá but'el laga nos bisa na Aruba, na Boneiru, nos mester buska organisashonnan ku por ta nan no ta organisá siman di kultura, pero e wikènt aki ku nos ta sera, nan mester tin aktividat na Hulanda, Boneiru, pa nos bisa nos kultura tambe kaminda nan tambe ta ta bibu ei bandanan. Dus esei nos ta bai traha riba dje Pa e próksimo aña. Mi por bisa bo ayer anochi nos tabata tin na Soto. No, na Santa Marta. Na Santa Marta un evento tambe kaminda nos a huntu ku e organisashon den Banda Bou nos a homenehá pioneronan manera Rosemary Allen, Charles Dorrego, nos tin Jean Henriquez, nos tin Tur hendenan nan tabata basta pida hende anto E liña kòrá den tur su su puntonan ku nan a trese dilanti ta e parti ku no tin sufisiente edukashon di kultura den skolnan. Anto nan ta mira esei komo un un riesgo hopi grandi tambe. Anto ta algu ku nos tin ku bai wak, foral un Max a staka sali fe enseñansa, e tabata hopi fuerte riba dje, pero nos tur ta tambe e retonan ku nos tin den enseñansa ke tiki oranan ku nos tin pa duna, ke men di bo ta hopi hende ta bisa no tal kos tin ku bai skol, esaki tin ku bai skol, pero E kantidat di oranan ku nos tin na skol tambe bo mester wak e bon. Pero ok, nos tin ku bai traha riba esei por ta e parti di edukashon i ta p'esei fe dia mi a bin, mi a bisa mi ke pa tur aktividat kultural ku nos tin nos ta envolví skolnan. Anto ta p'esei e siman aki tambe nos tabata den skolnan. Un pregunta, Minister. Bo ta mira den otro paisnan ku nan ta kue tin bia un luna pa dediká na un tema. Mi ta ku un ehèmpel, bo tin Black History Month na Merka. Nos ta algu ku nos por a hasi na Kòrsou den den kuadro eri. Laga bisa. Na lugá di siman, bèrdat? Si, bo tin mas tantu tempu pa kore ku e mes un kantidat di rekursonan, foral rekurso humano, na mas skol bo tin Mucha bo traha un cosa anto ta te fin luna e ora y nan ta presente di Y bo moda sa cu dikon? bo bota enfoke. Y bo sa Den un dikon, temporada un tiki Romoldo? mas largo sin cu bo ta sobrecarga den un siman tur hende e mesun hendenan ey tin cu haci tur cos tur caminda. Mi sa tambe cu den scolnan secundario, por ehempel, hopi bia e ta cay tambe pareu cu bo siman di prueba. Men hopi bia tambe na scol bo no por ni dun'é e atencion cu bo ke ey, pasobra bo enfoke na e momento ey ta otro caminda. Ke men, Super bon, super bon idea mi ta kere. Si un luna, bo ta duna espacio, si. Caminda bo ta hacié bo sa manera bo tin un luna cultural. Anto bo por wak diferente aspecto of bo ta bay repartié pa siman of algo asina di moda cu mas tanto cos ta pasa pero bo no ta hansha cu ta den un siman e enfoke ta bo sa bo ta un sobredosis to despues bo ta drumi trankil wak e siguiente ay e siman di cultura bin atrobe. Bon, den e sector di cultura y deporte nos no tin solamente e siman di cultura como punto di enfoke cultural, pero nos ta nos a traha y elabora un agenda, pasobra nos a consulta cu directivanan di school y ta pasa cu Maestronan, nos tin maestro, mi tambe tabata maestro pa diesdos aña i mei, ta hopi okupá i nan mester risibí e informashonnan adelantá pa nan por hinkere adelantá den nan planifikashon. I asina nos a bin ta desaroyá un agenda kultural ku fechanan konmemorativo ta e enfoke. Pues bo ta kuminsá for den febrüari ku E siman di lenga materno ku ta inisiá for di momentu ku señor Chano Margaretha a lanta i papia papiamentu, ocho febrüari, e ta kaba ku e Dia Internashonal di Lenga Materno, 21. Asina bo ta sigui ku 30 di mei, diferente dus fecha konmemorativo ku nos tin. e matansa di 20 di april, nos tin tambe e 4 di mei ku nos yama e dodenherdenking, pero ke men e ta trese e konsiensia di e historia, pero tambe e ora bo por involví òf implementá esaki den diferente área. Pues un área ku bo ta hasi algu pa komunidat, un área ku bo ta hasi algu pa skol, pa hende grandi. Dus nos ta diversifiká e produkto. Dus e e agenda ta di bisa desaroyá kaba. E aña aki tempran nos lo mand'é pa e skolnan promé ku aña eskolar nobo kuminsá pa asina nan por planifiká. Anto duna, dus nos ta skohiendo tambe den kada skol un maestro ku lo ta e maestro ku ta hasi e enfoke kultural ku lo tin kontakto ku nos pa asina ei e por pasa e notisia òf e programa, informashon pa skol, anto pa skol por karga esaki. Pero nos ta kue solamente e skol, pero nos tin tambe den mesun ministerio nos ta traha riba e área pre-eskolar i tambe despues di skol, ku aktividatnan despues di skol, pues henter e e parti edukativo i di formashon formal nos lo ke sigui traha riba dje pa asina implementá òf hala kultura i historia mas serka di nos skolnan. Mi a tuma nota tambe, òf tenminste mi tin e manera, e gevoel ku e e manera di a selebrá e aña aki tabata tòg mas tambe den bario na lugá di ègt selebrashon sentral. Esei bai mas serka di e pueblo, no? Sí, esei ta un algu ku mi ta pusha hopi riba dje esaki nan. Mi tin, por ehèmpel, mi mes personalmente no ke ta malu, nan sa, por ehèmpel, di e bandera kuantu mi ta bringa ku nan, pasobra ami ta mira segun mi e parti riba otro banda mester ta mas kòrtiku, anto nos ta drenta bario. Ami no ta mira pasobra nos tin ku pasa henter e mainta, Soda. Kustumbernan ku ora bo kuminsá Casá te yera nochi ora mi tabata na na Santa Marta un señora a acerca mi riba e baluarte di barionan cu tambe eigenlijk nan ta wordo menciona di bandera nan ta cana drenta ma ofrece nan e aña aki ok bosa no ta bin mas di bandera ban dies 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 Ku nos por duna boso un exposure muchu mas grandi, pasobra te nos no tin nada a bisa asina grandi. No, nan ninga pasobra nan ke keda den di e bandera, pero ami tambe ku nan ta bai pèrdí den di e bandera. Anto ayer nochi un señora ta bisa mi, bo a primintí nos ku dia, mi di no, mi primintí, a bisa si boso a laga esaki kai, nos ta hasi algu mas grandi pa boso, pero boso no skohe esei. Nan a skohe dia di boluntario hoor, si. Si, mi a komprendé ku nan esei, pero mi a bisa bo mi no por hasié dos bia pa bo, si. Un bia bo por a yena, ami ta kere dies dies ta un. E tin un para di mai ta puru. Dies dies mi ta kere ta un momento asina bunita pa nos por hasi esei pa nan, pero ok, einan tambe bo bisa fecha ora ku nos a team up ku DMO, dus otro siman DMO ta bai tin i e meta huntu ku DMO ta ku dies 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 den Punda mester bira mes òf mas grandi ku dia di Rei. Anto esei nos por hasi E ta tur si, kos. e ultimo, e ultimo aña, añanan aki mi ta sinti si ku e organisashon di dies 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 tambe ta birando algu grandi, e ta hañando su akogida sigur sigur. Mi Yu ta Kòrsou bisa. ta organis'é? Blief? Yu Kòrsou nos ta medio. Demo. Sí, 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 Ah, e ta, e ok, tin, ok. e tin un par di aña ku Sí, ami ta pero bai wak pasobra mi atrobe ta ta konsiderá nos ku tin ku e hasi ta bon grandi, bishitá pasobra nos tambe. por ta Team up ku demo, pero si nos mes komo yu di Kòrsou no sali. No sali bin. Na blou ku gel en bes di na oraño, anto nos no ta hasié grandi. Pero meskos tambe nos ta kontinuá. Aña pasá mi ta tin un kòmbersashon ku e organisashon di señora Maria Liberia Petersen over di henter e statua di dòktor eigenlijk. Esei tabata e kòmbersashon. Pero e kòmbersashon mi a bisa nan, bon, kon por ta posibel Ku un hòmber ku asina tantu kos grandi nos no ta selebrá dje sinku di desèmber. P'e, anto nos ta selebrá, mi ta bisa ku otro nan ta ménos, pero nos tin tur otro héroenan ku nos bisa òf hendenan nos ta selebrá 30 di mei, ku dja tambe hasi hopi kos bon, klaro, pero kon bin dòktor no tin un lugá den nos selebrashonnan. Anto for aña pasá mi a firma un dekreto kaminda tur dje sinku di desèmber nos ta dediká na statuto kaminda bo ta pone dòktor In het zonnetje. Te aña ki ta 70 aña hunto ku gabinete di gobernador bo ta bai haña un selebrashon mas grandi ku esta muchanan di skol ta bai haña oportunidat di bai rondleiden den kas di gobernador etcetera etcetera. Dus. Tòg nos ta nos ta hasiendo hopi kos riba e parti kultura ku manera Lisette a bisa nos tin un agenda ku ta kore henter aña. Interesante. Ami, um, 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 si, si. No, hopi, hopi kos. Mi, mi, ne pone asina ki mi sa ku minister bini eh, eksplísitamente pa Siman di Kultura, pero nos no por um, laga bo bai sin puntra. Kalor den skol. Ku mi, ku mi laga bo bai sin puntra kos ki ami mi koleganan ta kologa mi Antes di vakansi. Antes ta pa regalo wala di. Si, si, na kumpra mi, na kumpra mi. Bai regalo lubida ku e pregunta. Mi oma kasi no na regalo. No, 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 no. No, laga mi pro, prome ku mi hasi pregunta, prome, prome No, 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 awor ku nos ta No, joke, no, pero, nos ta um, aprecia, si. nos ta aprecia masha masha hopi mes, eh, ku bo a tuma e medida na un momento dado, bo a dokter bisa tende ki nos ta bang pa un verkort rooster. E ta trese na mas ku klaro su su retonan kuné pasobra bo tin ku bo tin ku kòrta den bo stòf etsetera pero mi ta kere sigur pa loke trata kondishonnan laboral den gran mayoria mi sa ku bo mes a haña reakshonnan pero den gran mayoria parti serka e koleganan en todo kaso el a kai den bon tera si. Bon, wak, si bo tuma nota awe mainta òf e siman aki mi a saka dos karta di kontesta, unu riba preguntanan di señor Cruz i unu riba preguntanan di señora McWilliam. Anto e den mi a indiká na nan kla kla kiko ta e trayekto ku nos a kana te awor aki. Mi ta spera ku promé ku desèmber mi pone un rapòrt detayá di Kiko ta tur e lokenan ku nos mester hasi pa nos por pone airconditioner nos bisa den tur klas? Tambe den rapòrt detayá i mi ke sa paso ta kreando manera ta tin un pregunta di señor Cruz mes ki dia ta buta e promé airco. No, tin varios skol ku tin airco kaba. Pero anyhow mi mes a post e kos segun mi mi ta kòrda e sifra awor aki laga mi djis wak den extra lo sali awe ku ta bai wòrdu botá promé ku fin di aña, 320 airco mas ta bai wòrdu botá. Manera bo sa mi a bota un mion florin disponibel aña pasá, anto esei tambe den e karta di señor McQuelly mi a bai henter un splikashon, anto ainda tin schoolbestuurnan ku no a kaba di usa e un mion ei. Tin un di nan ku sigur tin ainda 26.000 florin Pe no a usa di e parti ke el a haña. Entonces esei ta nifiká ku einan bo por kumpra basta airco mas, pero ya bo tin e reto di koriente. Nos tin na e skol na su ku ta banda di mi kas, Mirna Dovale, ta bai nan bai banda di Santa Maria na ei, na muda pasobra nos ta bai renobá akinanan. Tur e klasnan tin airco, pero ke ora ku nan sende dan tur koriente ta kai. Kamen no tin kapasidat sufisiente di koriente. Kamen di wak e sin ke gaña, sin ke ke krea falsu speransa, e reto pa yega pa buta airco den tur klas, ami no ta mira e otro aña tampoko ku nos a yega enanan. Nos ta ban kane, Mi tin un otro proyekto ma ku un skol chikitu na Koraalsweg. Kaminda mi ta bai purba tambe promé ku desèmber pa nos buta tur e airconan ku panel solar, pero mi mester duna su tempu pa drei pa mi wak ku di bèrdat e airconan aki ta Sí, promé mi bai kohe invertí tur sèn den pa aircon ku panel solar anto esei nan no ta resultá. Na un momento dado nos a skucha den un entrevista un señora ku tabata splika de facto riesgonan pa salú ku airco etcetera ku tambe mi ke men a mira e avalancha di reakshon riba esei tambe ku esaki lo no ta bon ta un akumulashon di CO dos den e den e espasionan ta loke ku lo bo ta kreando ku ku instalashonnan di airco. Mi tin Kon kon? No, el a zona, ne pone asina aki, el a zona manera kos ku netamente, so, segun mi ta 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 ku minister e señora tabata toch? Sí. El a zona manera kos ku minister ke bula e pipa awor dor di No, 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 Esei ta no, un no, pero realidat e ta asi, anto nos tin GMN ku a instalá na algun skol den algun klas nan a instalá un aparato ku nan ta hasiendo meting di esaki. Dus e ta laga nos bisa e ta e ta algu ku bo mester tene kuenta kuné. Pero si mi bisa bo ora aki ku ta si ta no pa e motibu nos no ta bai hasié no, ami ta sigui kana gewoon anto mi ta wara e resultado anto mi a komprendé por ehèmpel na Boneiru nan tin aparatonan ku nan ta instalá den e klasnan tambe ku ta regulá esei. Correcto. Sí, so, esei mi tambe comprende. Esei por, anto mi ta kere tambe sowieso E ta, e ta indicativo ora cu nos docentenan no ta buta mata mas den klas pa produci oxigeno. Aprovecha cu meneer bai bon esa, mi ta riba noticia mi ta. Mi tambe tin tres pregunta un tiki vervelu. Cuan bai ki reunion ayera di CGA? Alo bai bon. Alo bai bon? Si. Tin logro? Hunga blanco a sali for chiminea? Nos ta yega, nos ta yega. Mi tanto pa ambtenaarnan como pensionadonan? Alblief? Tanto pa ambtenaarnan como pensionadonan? Wak, di medio stelto mi ta respetá esei. Loke mi por bisa bo ta ku nos a reuni ayer tardi. E siman aki ta kòrtiku, pero kolega Hato ta bin bèk Kòrsou segun mi dia diesshete òf su fakansi ta tot en met zeventien. Pero e siman ku ta bin ki nò, manera mi a bisa ta kòrtiku, pero e otro siman mi ta bai puta mi mes disponibel Djaluna ku djomars henter dia pa nos yega na solushon den esaki. Pasobra realmente tin kamindanan otro ku bo tin ku kana promé ku bo por ehekutá. Dus mi ta bai buta mi mes disponibel e siman ariba pa ègt nos ban sinta anto pa nos yega. Ami a bisa mi a pasa den sindikato basta aña, mi ta komprondé e materia, mi ta komprondé e strategianan, mi ta komprondé tur e kosnan. Anto mi ke hasi uso dje konosementu ei huntu ku e sindikalistanan ki tambe ku nan konosementu pa komo un tim nos yega mas pronto posibel na un solushon pa asina tur hende, tantu e empleado públiko pero tambe penshonadonan a sa kiko ta warda nan tantu den desèmber komo yanüari. Ok, ke men si ta pa binti binti kuater, binti binti sinku ainda di. Lo por tin e notisia ku e nan por ta hari ku minister nan den e kaso aki, paso aki ta minister Hato ku minister Van Eydoorn. Bon, e nan ta hari kaba, nos no lo mester lubida, nos no mester lubida ke gobièrnu aki ya a paga un gran kantidat di sèn na sigur empleado públiko, dosentenan tambe, pero nos sa ku tin mas kos, anto nan ta sigui bin, pero manera mi a splika ayera tambe, Tin mas bisa entidatnan, tin mas áreanan den nos komunidat ku a haña sla tambe durante tempu di covid ei. Nos mester cater tur hende, ke men di nos un poko e lokenan ku awor ku e gobièrnu ta generá duna unu so, poko poko nos ta, si nos sigui riba e maneho ku nos tin aki, ku nos mester generá nos sèn, poko poko nos por bisa aliviá tur e lokenan ku nos mester aliviá. Gobièrnu mester pensa ainda tambe riba e mil florin bonus pa ámtenar tambe manera ofresé hospital? Bo, esei no ta parti di e negosiashonnan aki. El a bin ku un proposishon si? Wak, atrobe nos a Finansas a buta un Financiën a buta un kantidat di sèn disponibel i ègt mi no ta kere ku nos por bypass eseinan sigur den binti binti kuater i ku nos ta yegando final di bisa di aña ku e presupuesto mi no ta kere pero mi ta bisa loke tin awor aki riba mesa pa paga ta sumanan supstansial anto sigur nan ta yuda kada un di nos ora e pagonan tuma lugar. Un otro pregunta esaki ta riba e field di minister mes den sentido di Centro Pro Arte. Te ku dos aña pasá ku mi traha na APC, mi ta kòrda ku APC tabata stòrt un kantidat di sèn luna riba pa hür di tereno di di pa na Stichting Schouwburg. E suma ei, e ten un kaminda ku minister sa ku riba por tin sèn kaba pa kuminsá traha e e e e bisa òf a lo ménos hinka den restaurashon di un teatro nashonal nobo? Tin, segun mi a komprondé di e bestuur, den e geval di Giro tambe tabata tin sèn einanan. Tin un otro cuenta segun mi na Postspaarbank cu tin algo di cen riba dje, pero e noticia mas mion ta cu nos a comprende cu APC pa tur e situacionnan cu ta tin a stop di paga e huur, pero nan tin e cen reserva. Sí, correcto. Dus mi sa cu bestuur ta reunando, reuniendo cu APC, anto mi ta kere pronto esey lo bini. Esei ta un parti dje sèn ku nan lo bai usa pa basha e edifisio abou tambe pasobra pa konstruí e no ta bai yega, pero APC te ainda den kòmbersashon ku a hiba ku nan ta dispuesto den konstrukshon ku abou ta bin un teater multifunshonal i ariba ta bin ofisina. Ofisina, si, ta un plan multi, si. Tur eseinan ta ketu bai riba mesa. Anto e ultimo pregunta ku ami tin anto ta siman pasá siman pasá mi tabata tin e e hendenan di gerencia di SOB den mi programa akinan. Mi a puntra nan kon ta ku e rapòrt di emblema, nan a bisa mi ku nan a kaba ku investigashon anto ku a entregá e rapòrt na gobièrnu. Sí, esei ta bèrdat. Nos a publiká tambe parsialmente kiko e konklushonnan tabata ta di SOB segun mi mas ku un aña i mei pasá. Na mi bot'é asina aki pa bo, na momento ku nos a drenta gobièrnu, si boso ta kòrda bon, tabata ta hunga hopi stèrk e asuntu di, mi pone e nòmber awor aki, ku Hulanda la bin ku un un entidat ku ta bin yuda manehá etcetera etcetera, anto nos a drenta i nos a bisa nos meta ta pa esei no bin, anto prome minister Esei ta tempu di Che ku Coho. Sí. Anto nos a bisa esei no por bini, anto prome minister a ocupa su mes asina tanto cu esei, pasobra henter e trayecto di emblema ei a cuminsa cana bou di ex minister Rhuggenaath, te tabata guie. Anto e ora ei m'a tuma e parti ei over, pero tur e conan cu a sosode nos a haci na e rapport di SOB a bin cu tur eseinan, pero dado momento Mayoria dje personal ku tabata forma parti di e trayekto ei huntu ku esnan eksterno no tabata esnan ku ta kai den mi ministerio, nan ta kai bou di AZ i mi tabata sinti dado momento ku mi no tin e grip tòg riba nan pa nan hasi e loke nan ku mi ke. Oke, tin ku wak pasobra nos tin kos di otro kos, anto dado momento mi di ku prome minister wak asina ke ami no por kana e trayekto mas, dus e ora mi ta hente over bèk na bo. Anto a la keda di duna un deklarashon riba esei kiko nos ta bai hasi kuné, pero ami ta keda debe bo wòki e kontesta ei. Dus esei ke men di ku ofisialmente e parti di emblema nashonal ta bèk na Ministerio di Asuntunan General? Korekto. Anto fo'i djeinan lo tende kiko ta e siguiente. So mi pregunta tabata den e liña ei Ta bai bini uno of no ta bai bini uno? Pero e nos a warda ora cu e ta Prome Minister lo sali anto duna aclaracion for djesey. Corecto wak. Atrobe na mi smaak inter e ta tin cosnan den e trayecto cu nan mester tabata mas doordacht den manera cu mester a canele. Pero ke bai yega e trayecto caba ta canando, bon ta bai kibra cos, bon ta bai para cos, bo sigui cune. Pero ora e e kosnan a kuminsá sali, bo bisa, No, mester a pensa e forma ku ta bai ehekutá esaki muchu mas mihó. Laga laga nos pone asina aki pasobra mi mi ta kere ta keda tòg, whatever sali awor aki ta keda tòg e sintimentu si, sigur si ke personanan òf artistanan asta ku a partisipá kisas ku manera bo ta bisa di bo propio diseño, algu original, algu di bèrdat nobo. Na modo di bisa ta keda e smaak marga ei si na momento dado si bo no trek esaki recht ku nos a premia algu porque men nan e pone asina aki mi ta sinti ku e ta dificil pasobra e persona ku a gana kon ku mi bin ta un miembro di nos komunidat tambe algu asina aki no ta no ta great pa e hende tampoko bo ta partisipa bo ta duna bo kontribushon bo a gana anto e kos ta den asina un opspraak na un momento dado, tur e tin un opinion, tur e tin algu bisa, e hende tin ku keda move den e komunidat aki si. Pero di otro banda tambe si bo no deal ku e kos aki di e manera korekto, bo ta krea un emblema na un momento dado ku mi ta kere tambe si ta keda ku un hopi mal sabor ora ku e ora bo ke us'é òf ora bo ke ya. Wak, mi ta kòrda e diseñador di nos bandera Señor Den Dulk. Esnan minister tambe un sla na ki maya di ma bin ku e diseño dje bandera. Tur hende a ataká kaba e diseño, anto nos kaba duna señor Den Dulk krus di merito tambe, anto wak ku nos sala bai me un bandera ku nos kere kibra na wèrki e tempu ei. Entonces, oye mi tende i ten bisa nada no ta bon. Ke No, mi no, a di, klopt, mi no ta pero- defendé esei, Mhm. pero e persona tambe ke sali ganador ei a la wòrdu perhudiká malamente pa tur e kosnan ke trese dilanti ei, Juist. anto ku te ainda yuenda no por prueba ku ta tin plagiado. Anto e señora a wòrdu afektá den su business paso a a a so ora bo bisa tin plagiado no ta cosa ami. Ta e persona ta diseña Korekto, bo ta korekto, bo ta korekto, si, kaba si, kuné. si. Bo ta komprendé? Anto e señora a wòrdu afektá grandemente den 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 su negoshi. Pero mi ta puntra mi mes, na un momento dado e tabata parti di e reglanan ku bo no por usa, por ehèmpel, partinan di imágennan eksistente. Pasobra si bo puntra ami, un rapòrt di SOB mester por a kon konkluí esei. Tene ki parti dje regla tabata ta ku si nos haña imágennan ke bo komprendé? Ke men pa pa ami e ta e ta un proseso anto juist i i mi ta kere nos a pensa ku e e investigashon i e resultado lo a bini hopi mas lie pasobra nos ta bisa wak ta sea tin òf no tin plagiat. Anto na momento dado nos a mira riba internet mi ke men hendenan ku a a match e kosnan pa bo mira ku ata aki ata e e imagen ku bo ta haña riba internet ata e imagen den nos emblema. Ku bo riba esei ni SOB ni bib no por papia den nos over di plagiat. Ok, ora nos a duna SOB opdracht pa nan hasi e onderzoek, a bisa nan wak ku nan por inkorporá bib pa e parti di plagiat. Bib a duna su motibunan pakiko e parti ei no ta algu ku nan ta hasi. Dus te awor aki sinta aki nanan, laga nos bisa no tin un indikashon òf un hende ku a bisa si ta tin plagiat òf no ta ta tin Pero ta plagiat. tin un instansha ku si a hasi investigashon riba plagiat? P'esei, mi sa bo, nos a pidi pa bib Aha, hasié. pero nan a bisa dus ku no. Sí, No, nan a bisa ku no. paso bo por bisa mi, nos no ta tin e parti ei, pasobra bo no tin un instansha ku por hasi investigashon, ke mester por ta parti di bo kontesta, ke no, nos no hasié, pero e por ta tambe Nos hasié, nos anto hasié, e no anto e tene. no tin, juist. Ke men ta. Segun mi, segun mi, segun mi, esei ta mi opinion personal. Te un momento ku nos tin ku move on. Segun mi, nos a koba den herida, kou, mata. No, no, pero hende ke gewoon un kontesta pa bo, Closure, pa no, bo. pero tin bia, tin bia, mi ta bisa, esta bo kasá ku otro bo rei, tin bia mi bo tin kontesta. Porque men busca gewoon un orea nobo. No, wak. Mi, mi, mi ta, sí, mi ta comprende bo punto, i, i ten, pero mi ta kere nos mester decidi si pasobra a cuminsa un Prome emblema trayecto. mane minister di eco e ta yega, e ta yega su tempo cu nan ta bay Sí. bati man, e emblema ta nechi, esta bonito Wak, emblema. pero Wak, a nan yega, bisa un cos riba e ta tin un emblema. pakiko nos a bisa mester bin un emblema nobo. Anto, si no ta esun ku nos a skohe, ta bin un otro, pero mester bisa algu. Paso, nos a yega na e konklushon komo komunidat ku e emblema ku nos tin awoki ta antikuá, anto tin sierto elemento ku no ta representá nos mas. Pero wak, bo ta bisa un kos ku nos a yega, ami no sa unda baña e nos ku nos a yega ei. Pasobra tene tambe ta bisa bo un di nada di kambia. Sí. Esei a identifiká nos semper. Pakiko bo ta bai kambi'é? Kaminda di no tabata tin yun bisa un un enkuesta òf whatever pueblo bo ke nos kambia emblema, un gobièrnu tuma e desishon ku mester bin un emblema nobo. Mi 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 ta mi ta komprendé e punto, pero. Awor nos por ta diferente, por ta abo ta di akuerdo, ami no ta di akuerdo, pero pa nos bisa ku nos a bisa ku nos no, nos no a bisa, un gobièrnu a disidí sin ami ta bisa okey, e kosnan aki nan ta representá nos tur, anto ora bo ta tuma e desishonnan mi ta kere bo mester midi nan, evaluá nan bon promé bo tuma, esei ta ami su opinion. Sí, pero den den hopi kaso nos ta. Mi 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 ta mi ta mi ta mi ta mi ta e ferfelu sí, paso laga mi djis Sí, laga mi djis bin bek riba e parti aki, minister bisa nos a disidí pa desishonnan den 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 ministerio tin ora ta e vishon ku minister ta bai nos tur ta gewoon respetá tambe. Ke men awor aki pa mi duna un ehèmpel ta bin por ehèmpel un instituto di kultura un ta nos tur a disidí pero tal ku nos ta aplaudí si. Ke men No, e pero esto No, esto no, ta no, foto, diferente, sí. menos Bo escudo, bo bandera, Correcto. mishi ku nos tur. Correcto. Un kas di kultura ta maneho. Sí. Sí, pero un emblema, Pero un emblema no momento ta racial, algo ku racial. Bo tabata ke yega na dje, Racial. toch? Of no? Mi Como kasá tabata, mi pais. kasá tabata dami na kas, Sí. pasobra mi ta expliké di komo ku su rea. Kada, i anda como rea su e tin, dus Sí, laga laga nos bai na sera e tempu. diskushon. Pa mañan mi Dios ke, Lisette, ki Sí. lié lié ki nos tin pa mañan Dios ke, komo klausura? Sí, mañan ku Dios ke nos tin e dia di Banda Banda Bou kombiná ku klausura di Siman di Kultura. E ta kuminsá Pa nuebor ku un santu sakrifisio di misa, despues ta sigui un marcha pa bai plasa, lo tin un merienda i despues ta sigui e parti ofisial kaminda nos ta mira tambe mas atardi den tardesita bo ta haña presentashon di Típiko Samangó, Ruta, DJ Bradley, Brasa Brasa etc. Bai kue den te oranan di anochi. Pa djesonor lo clausura e programacion aki. Na cua bario? Carga. Na Barber. Na Barber. Den e hanchi caminda antes Marchena Artuer a wordo cera completo. Si, si, calle wordo cera completo, anto eynan e actividadnan ta tuma lugar. Ok, dus ora tur e dona invita pa bai Banda Bou mañan. Mañan ta dia di Banda Bou tambe? Si, mañan ta dia di Banda Bou. Ta combina cu e prome weekend di october ta. Osnan ta combinero cu nan. Nos, un di nos oriundonan di Banda Bou a papia aki. Mi sa paso mi ta oriundo di di stad Marchena City anto e weekend despues nos ta celebra na Marchena. Ta pesey mi sa di Banda Bou. Shona mi kere gradisi bosan. Ah minister e Dovale e skol Dovale e Mirna Dovale e bisiñanan ta punta ku por dal un limpia tanten ku ta warda nan kuminsá ku e konstrukshonnan nesesario. Mi mes lo por yuda. Si wak, e skol ta keda un minuut fo'i mi kas. Ka mi sa e, pero nan e siman ku mi un yamada e mi un poko rikòl awor aki, pero e e renobashon ta kuminsando. E problema ku e renobashon no a kuminsá lihe ta dor ku ta muchanan ku problema diferente, por ejemplo nos ta tin mester glas mas diki pa buta den e klasnan pa zonido no bin paden. Anto esei nos laga bisa ora a plania tur no a tene kuenta ku e dirèkt anto esei a tarda e kuminsamentu pero e ta bai kuminsá wou renobá pero mi ta chèk esei djaluna si tin tòg un tardansa i ku no tin problema ku nos laga limpiesa limpiesa si Angelo geef een overweging pa yama Suzy Römer el a manda un par di reakshon over di hap ta hopi bon. Ku bo por dal un call. Correcto. Ok, Minister Lisette, mi ker gradisi boso inmensamente pa tabata obviamente hunto ku nos. Nos a aprovecha ku Minister t'ei pa puntra dos tres pregunta ku no tin di haber ku kultura, pero danki. Si, si, la kultura si. Si. Pero masha danki na boso pa e oportunidad pa nos por comparti cu pueblo y mi ke gradici bosnan pa e trabounan cu bosnan tambe bin ta haci pasobra sin bosnan tampoco cultura ta keda engrandece. Pues masha masha danki y un bia mas feliz dia di maestro. Danki, danki, danki. Minister. Di mi parti tambe danki. Tabata un placer un bia mas pa intercambia cu bosnan manera semper ta e caso. Un bia pa semester minister bo tei ke men di marke den bo kalender. Awor aki awor aki ku elekshon ta na kaminda you bet ku nos ta bai tin boso muchu mas frekuente ke men clear e space di agenda pa nos. Rochelle. Yes, oyente agradeciendo abo tambe mas ku klaro ku bienvenida bo a skohe pa sintonisa nos. Nos ta dispidi invitando bo kordialmente pa keda den sintonia di Radio Hoyer, bo solo di pueblo. Seguidamente DJ Danger lo deleita bo ku su selekshon musikal kultural manera bo ta kustumbrá tur djasabra mainta. Sigui pa e sekshon di notisia, pues keda den sintonia.